الله، الله، أغثنا يا رسول الله، يا عظيم الجاه، عليك صلوات الله. Nyoe nyang ka geubi lé corona. Nyang ka geubi lé corona. Na ureuëng ladôm sapeue han jeuet tapeugét gara-gara corona. Hah? Geutegur lé Allah. Beureukan lalée teuh ngon bisnis. Beureukan lalée teuh ngon keudè. Beureukan lalée teuh ngon harta. Beureukan lalée teuh ngon blang. Beureukan lalée teuh ngon keuhidupan keuseunangan dunia. Sehingga geutegur lé Allah, kon nyan satu-satunya keuseunangan. Meunyoe gata toe ngon lôn, seunang. Pajan seunang? Donya akhirat seunang. Meunyoe gata toe ngon harta, nyan harta, teungoh le harta seunang, gadôh harta susah. Meunyoe gata toe ngon bisnis, teungoh na bisnis seunang, gadôh bisnis susah. Meunyoe gata teungoh le péng, teungoh na péng seunang, gadôh péng susah. Meunyoe gata teungoh sehat, seunang, gadôh sehat dalam keuadaan sakét, susah. Geubi teuk sakét, geubi teuk susah, geupeutreun teuk musibah, geupeutreun teuk peunyakét, geupeutreun teuk taun. Ha, watée ka geupeutreun lagée nyan, barô geutanyoe keumbali lom keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe dubnoe ka geubi cobaan musibah lé Allah, meunyoe geutanyoe hana teuingat keu Allah, sang hana tatu'oh peugah lé keu ureuëng. Beusadar, beutoe keumbali deungon Allah. Maka alhamdulillah that, sampai inoe hat geutanyoe mantong geubi musibah lé Allah sebagai teguran agar geutanyoe semakin dekat kepada Allah. Ha? Semakin dekat. Teukalon cit sigohlom peunyakét nyoe miseue. Nyoe sigohlom na peunyakét nyoe lam nanggroe geutanyoe. Ci kalon meuseujid dum na ureuëng bayang. Ci kalon lam majlis taklim dum na ureuëng jak beuet. Ci kalon aneuëk geutanyoe nyang jak beuet lam dayah dum na. Ci kalon geutanyoe nyang, peue ikheun, nyang ikut memberikan kontribusi kepada agama dum na. Ci kalon geutanyoe nyang tem peutimang agama dum na. Ci kalon geutanyoe nyang tem toe ngon Allah Subhanahu Wa Taala dum na. Hana. Tapi manakala Allah Subhanahu Wa Taala geubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk ibadat dalam masjid, geubri keuseumpatan, gohlom geupeutreun peunyakét, geubri keuseumpatan lé Allah, masjid teuhah, pintoe masjid teuhah, siapa pun boleh salat di sana, siapa pun boleh menggelar zikir di sana, siapa pun boleh ikut pengajian di sana. Apa yang terjadi? Tidak ada orang yang mau mengaji, tidak ada orang yang datang berjamaah, tidak ada orang yang datang mau berzikir, tidak ada orang yang datang menggelar pengajian, tidak ada. Ketika Allah Subhanahu Wa Taala peutreun wabah penyakit, kemudian dari wabah penyakit nyan menyebar ke padum-padum droe ureuëng, dikhawatirkan menyebar penyakit nyan, watée teubiet fatwa ulama geutanyoe, bék ilée tajak seumbahyang lam masjid, muncul ureuëng-ureuëng jahé, muncul ureuëng-ureuëng awam, jak bantah haba ulama, jak bantah haba teungku. Pakon? Karena ka geutham jak u masjid. Nyan berarti ka geucabot keunikmatan jak u masjid bak geutanyoe. Watée ka geubi peunyakét, nyan teungoh geucabot keunikmatan jak u masjid lé Allah Taala. Maka geutanyoe bék sagai-sagai teulanjur, peue kheun, tajam babah teuh. Ha, bék sagai-sagai tajam babah di geutanyoe takheun keu ureuëng macam-macam. Ha, sampai na pernah nyang peue kheun na lôn duek-duek bak keudè geukheun lé ureuëng. Pane teungku, ulama jinoe ka ipeugapu lé peumeurintah dum. Lôn tanyong kiban cara ipeugapu lé peumeurintah. Hai pane mu inoe-inoe kiban nyan, teungoh peunyakét, teungoh na bala, han geubi jak lé u masjid. Watée geubuka pintoe masjid, pakon hana ureuëng jak. Watée ulama nyang geugelar pengajian besar-besaran, pakon hana ureuëng jak. Pakon watée na keuseumpatan ureuëng untuk jak beuet, keuseumpatan ureuëng untuk jak jamaah seumbahyang ramé-ramé lam masjid, lam meunasah, pakon hana ureuëng jak? Pakon watée trok geutham lé Allah Taala, geucabot keunikmatan jak nyan, ka ureuëng geumpép-pép. Nyan ureuëng nyang bantah-bantah nyan ladôm memang hana iéleumé sama sekali. Hana iéleumé. Man pakon ulama geutham han geubi jak ilée, nyan. Nyan payah tabeuet. Kiban payah tabeuet? Dalam kitab geupeugah, ketika menyebarnya virus taun, ketika menyebarnya wabah penyakit taun, nyan geutanyoe harus takondisikan. Artinya, di ahli medis dianjurkan agar geutanyoe bék meusapat-sapat bak tempat-tempat keramaian. Oleh nyan bék na kontak fisik. Óh lheueh nyan miseue teukeudi na ureuëng bersin, na ureuëng batuk, pakai masker, pakai alat-alat penutup agar bék tersebar kepada ureuëng nyang laén. Termasuk, peue kheun nyan tamong lam masjid, sembahyang jamaah karena buet ramé-ramé. Hai nan mantong jamaah, meunyoe buet jamaah kan buet ramé-ramé. Meunyoe sidroe teuh kon jamaah geukheun. Ha, jadi, pakon lé ulama, nyang bak geutanyoe gohlom, karena bak geutanyoe gohlom zona merah keu peunyakét nyoe. Pakon lé ulama bak geutanyoe gohlom na suara secara tegas, geutanyoe di Aceh hanjeuet sembahyang ilée. Gohlom, tapi meunyoe daerah luwa daerah geutanyoe, miseue di Pulau Jawa, nyan ulama ka geuinstruksikan masyarakat, umat, agar tidak berada di dalam masjid salat berjamaah dulu. Pakon? Supaya mangat bék tersebar virus, untuk menghentikan mata rantai. Nah, watée geutham nyan kon berarti geutham sembahyang jamaah. Geutham nyan agar bék menyebar. Ikheun lé ureuëng jahé. Nyan ulama ka dipeugah peue lé pemerintah. Padahai lam kitab ka lheueh geupeugah. Miseue teukeudi na wabah taun, nyan geutanyoe bék tameusapat-sapat lam kawan ramé. Bahkan jameun baroe jih, ha, nyoe meunyoe na tabaca kitab. Lam kitab Bazlul Maun fi Fadli Taun, geuceurita jameun. Jameun baroe jih watée di nanggroe Mesir nyan, di nanggroe Kairo, pernah teujadi taun cit. Watée teujadi taun, na sekitar 40 droe ureuëng leubeh meuninggai. Watée maté ureuëng 40 droe ureuëng leubeh, kemudian na sebagian tokoh-tokoh agama geupeusapat ureuëng. Geugeular putra, geugeular doa bersama. Geumeusapat ureuëng umpama inoe bak lapangan Samalanga miseue. Até trok keunan ureuëng ka meusapat-sapat, ureuëng sakét keunan lam kawan nyan, ureuëng sehat pih lam kawan nyan. Dudoe woe teuk lheueh meudoa sinan woe rumoh maséng-maséng, lam siuroe maté ureuëng 1000 droe. Lam siuroe maté ureuëng 1000 droe. Pakon maté ureuëng 1000 droe? Oh, ternyata virus nyan, taeut nyan ka mulai menyebar. Pajan menyebar jih? Ketika ureuëng meusapat keunan u lapangan, watée geugeular zikir bersama. Tujuan zikir bersama untuk tulak bala, ternyata watée woe dari sinan meutamah bala. Sehingga dari kisah nyan, pengalaman nyan, nyang geuceurita lé Ibnu Hajar dalam kitab Bazlul Maun fi Fadli Taun, geucok keusimpulan lé ulama-ulama uroe nyoe terkait peunyakét corona. Geucok keusimpulan peue? Bék ilée meusapat-sapat geutanyoe lam kawan ramé. Pakon? Karena potensi terjadi penyebaran penyakit. Termasuk doa bersama, termasuk sembahyang berjamaah untuk sementara waktu, termasuk pengajian. Maka jih lagée tanyoe uroe nyoe putra, na sibagian ureuëng ka meuaneuk dah hanjeuet tasaweue lé u dayah. Ka nyo? Nyoe dayah-dayah ka abéh geutôb mandum, meusinyak teuh hanjeuet tasaweue lé, meubu hanjeuet tabi lé. Jaga. Harus tajaga. Pakon payah tajaga? Supaya geutanyoe seulamat. Pakon seulamat? Ha, berkaitan dengan asoe kitab bunoe. Dalam kitab Bazlul Maun fi Fadli Taun, Ibnu Hajar geuceurita, ketika geutanyoe kontak fisik, ketika geutanyoe duek ramé-ramé, nyan na potensi keu menyebarnya virus. Watée menyebar virus, jeuet keu bala rayeuk. Ha, maka geupeugah lé ulama, bék ilée. Kon bék ilée sabe-sabe seulamanya, bék ilée siat. Maka jih geutanyoe hanjeuet salah muphom. Putra nyang ka geufatwa lé ulama nyan adalah nyang terbaik bagi kondisi umat rakyat. Putra nyang ka geujaweueb lé para ulama, nyang ka geubi solusi lé para ulama uroe nyoe, nyan adalah solusi nyang terbaik untuk kondisi dan situasi nyang geutanyoe hadapi lé umat uroe nyoe. Maka jih geutanyoe bék tajam babah. Ya, miseue dikeudi na rakan-rakan geutanyoe watée taduek-duek bak keudè, macam dong ka geukheun keu teungku, macam dong ka geukheun lé ulama. Nyan geutanyoe na tugas untuk peuingat. Hai, bék beurangkaho. Droeneuh soe leubeh malém droeneuh ngon ulama? Nyang bék tadeungoe. Hai leubeh malém ulama, meunyoe leubeh malém ulama, iem droeneuh. Jadi hanjeuet beurangkaho geutanyoe, bék tajam babah. Apa yang difatwakan oleh ulama, ikuti. Apa yang diberikan solusi oleh ulama, jalankan. Bék geutanyoe termasuk ureuëng nyang lawan terhadap ulama. Geutanyoe nyoe kan teungoh musibah uroe nyoe. Geutanyoe nyoe kan teungoh geupeutreun bala lé Allah. Até geupeutreun bala lé Allah Subhanahu Wa Taala, tugaih geutanyoe mendekat kepada para ulama. Tugaih geutanyoe mendekat kepada para ulama, ulama geubi petunjuk untuk dekat kepada Allah. Watée geutanyoe dekat kepada ulama, Allah, ulama geubi arahan untuk dekat kepada Allah. Nyan tugaih geutanyoe ureuëng awam uroe nyoe. Kan justru geutanyoe mencaci maki dan mencari-cari kesalahan ulama. Ini justru bisa memperburuk keadaan. Meunyoe bala ubé nyoe geubi lé Allah bunoe, ngon gara-gara geutanyoe takheun-kheun keu ulama, takheun-kheun keu gurée-gurée dayah, nyan ngon gara-gara meunan bala nyang ubé nyoe geupeuraya lé Allah. Maka takheun bak geutanyoe ureuëng awam, pane hana lheueh-lheueh musibah nyoe. Meutakeurija hanjeuet, meutajak saho hanjeuet, meutamita péng hanjeuet. Pakri han man, karena salah droe teuh, keupeue tajak peukacau ie lom meutamah rayeuk masalah. Jadi hanjeuet meunan. بالباب يرتجي لثم الأعتاب، جد بالجواب، مرحبا قد